Ngoba once wangena kuyo before time, uzawenzakala. Oh, yes, Lord. Ithi kwaba kukhona bekongezwayo abakholwayo kwiNkosi. Many were added. Yabona icawa kuzikhule into enkulu xa ikhuliswa nguThixo, ayikhuliswa ngumfundisi. Yandiva? Ikhuliswa ngubani? NguThixo. But uThixo akayikhulisi ngomfundisi. Oh, Jesus. Nemiqondiso eyenzeka ecaweni Aye. ayenzeki ngoba umfundisi enamandla. Oh, Jesus. Yenzeka ngoba ibandla lithandaza. Oh, yes. Le nto yemiqondiso ayiqali kumfundisi. Oh, Jesus. Iqala kubandla. Aye. Because ndiyiprovile into yoba sometimes uyakwazi ukuthi ngoku anointed uhambe uye eRhini, pray eRhini for abantu abagulayo, Jesus. abantu baphile. Aye. Then xa ulapha ecaweni abantu bagulayo phi inside the church, Oh, Jesus. but when ukwenye indawo ekude praying for people, abantu bayaphila. Jesus. So this means that phaa ecaweni le nto ayenzeki ngoba ingakwazi kwenzeka. Oh, yes. Yenzeka ngoba ilevel yabantu abaphaa ecaweni Jesus. abakaready. Oh, yes. Amen. Hallelujah. We're not ready. Amen. So they are strange miracles. Angasoze azenze uThixo Oh, Jesus. until ibandla libe ready. Oh, yes, Lord. Hayi, bangaphila abagulayo. Oh, yes. Bangayifumani imisebenzi. Oh, Jesus. Izinto zibangalala bangalaleli. Oh, yes, Lord. They are strange miracles. Oh, Jesus. Esifuna ukuzibona thina. Oh, yes. But asikwazi ukuzibona. Oh, yes. Because you are not ready. Oh, Jesus. You need to be ready. Ningothuki. Ningoyiki. Ningaphaphazeli. Oh, yes. Xa nibona into ezingathethekiyo senza. Aye. You need to be ready. Oh, Jesus. Ngoba abanye bangothuka bathi hayi uthwele. Aye. Kanti ezinto zenziwa ngenxa yenu. Oh, Jesus. Ngoba nina niyathandaza. Oh, yes, Nina Lord. niyakholwa. Oh, yeah. UThixo makazenze. Oh, Jesus. But if you don't believe, these things will never happen. Oh, yes, Lord. Read second about it, verse 11. Uthi bada bayithwalela ngaphandle imilwelwe Ngenxa yemiqondiso yayisenzeka, kwathwalwa abantu ezindlini. Oh, Jesus. Kwathwalwa abantu ezindlini abagulayo. Hallelujah. Bafuqulwa. Bathiwa ntamani. Uthi bayibeka eziqengqelweni. Bayibeka kwamandlalo esitratweni. Oh, Jesus. Amen. Nasezinkukweni. Phezu kwamakhukho. Ukuze kuthi akubona ukuba uPetros uyeza. Ithi kubekho kuye ethi isinyengelwe sisithunzi sakhe. Bathatha abantu abagulayo. Jesus. Bababeka esitratweni. Hallelujah. Ukwenzela xa uPetros Oh, Jesus. edlula ngendlela. Hallelujah. Aba bantu baleliswe ematrasini. Oh, Jesus. Basinyekelwe. Oh, yes, Lord. Sisithunzi. Oh, Jesus. SikaPetros. Hallelujah. Athi xa ehamba uPetros. Jesus. Abantu bashiyeke bephakathi. Oh, yes, Lord. Bashiyeke bephakathi. Oh, Jesus. Yonke le nto yenziwa ngabazalwane. Hallelujah. Abakholwa uThixo. Oh, Jesus. Ngoba yikho into engenzekiyo. Lord. Uye uThixo. Jesus. Yazi into le? Yazi into le? It's a point of contact. Oh, Jesus. Nantoni ethi ngqa to the man of God ayikwazi ushenise njalo. Point of contact. Wathi asithi uthi ngqa enyameni. Oh, Jesus. Isithunzi sakhe. Oh, yes. The shadow. Hallelujah. Wathi yena. But his shadow. Wayithe ngqa uyaphila. Wayithe ngqa uyakhululeka. Wayithe ngqa uyaphakama. Jesus. Because this is a man of God. It's not an ordinary man. Hallelujah. He carries oil. Oh, Jesus. He carries the unction Oh, yes, Lord. from Zion. Oh, Jesus. ecaweni. Yaliva thina umeme uthi egula uthi kuye iya phaa enkonzweni. Izinto ziyenzeka ukuba nje umkhonzi kaThixo uye wabeka isandla kuwe, Jesus, khona ezakwenzeka. Akekho umntu onoze ukuqalele loo nto leyo ogqiba loo nto ingenzeki. Oh Jesus. Ayikho loo nto, because the time umxalela, Oh Jesus. ukholo lwakhe luyavuka, uphuma endlini nento ethi uba ke ndabeka isandla kuJesus, izinto zam zizawulunga. Hallelujah. Anawe uba ngela xesha Oh Jesus. ebesendlini elungisa Hallelujah. ethi uba ndike ndabeka isandla, Hallelujah. into zam zizawulunga, zilunge elaa xesha. Uthe ephuma endlini sezilungile, ngoba ukholo lwakhe uyaphila. Oh yes. Let me tell you a secret. Intombi enethombe legazi zange iphile ngeli xesha iba ngumqubelo wengubo, yaphila isendlini. Oh yes.